Bon apremidi, byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Merkredi le 8 Fevriye. Pour konmanse, nou vwar bann gran tit. SA avek son bann partner i konmans anrezistre bann vander ki vann fri ek legim lo Lans Beau Vallon. Mize Listwar Nasyonal Sesel in resevwar en koleksyon 66 portre tire isi Sesel dan bann lannen 1900 avek Lanbasad Zapon. Aletranze, en pti baba ki son manman ti donn li nesans zis apre sa bann gro tranblemanter ki'n frap Latirki ek Lasiri Lendi, i ganny retire sen e sof dan bann debri. E sif lakantite ka lanmor swivan sa katastrof pe apros 8000. Nou aprezan pas lo bann nouvel an detay. Lazans ki promouvwar bann pti lantrepriz, SA, in konmans en legzersis pour anrezistre bann vander ki vann fri ek legim lo Lans Beau Vallon. I annan en kenzenn vander ki'n deza anrezistre dan sa legzersis ki'n konmanse depi le 25 Zanvye. Sef Egzekitif SA, Lisa Lautoy, in dir ki sa lanrezistreman i form parti prosedir pour rezoud konsern ki zabitan Beau Vallon in met devan. Sa legzersis ki nou'n fer, i en keksoz ki'n konmanse depi lannen pase, 2022. Minister, an kolaborasyon avek sa bann stakeholders respektif, in konmans sa legzersis. E nou'n deside pour sa lannen ki nou pou bezwen fer sir pour dir sa legzersis in ganny fer. So nou ti fer premye vizit on-site le 18 Zanvye. Nou'n pase, nou'n vwar en pe sa bann dimoun ki pe actually vann fri, nou'n pran zot detay. E answit, son semenn answit, le 25, nou'n konmans sa prosedir lanrezistreman. So lanrezistreman li menm, bann keksoz ki nou pe met lanfaz lo la, se ki sa bann endividi ki pe vann sa bann prodwi, zot in bezwen annan zot en biznes ki'n anrezistre, zot in bezwen anrezistre avek tax, ek SRC pour tax. Public Health osi in line donn zot en pe konsey an term lizyenn. Nou'n ankouraz zot pour pa bezwen kit zot prodwi on-site, so kalite bann latab, sirfas kot zot pe met sa bann prodwi. E apre sa, lapolis son rol li dan sa prosedir, se ki lapolis pou fer sa bout enforcement. Mize Listwar Nasyonal Sesel in resevwar en koleksyon 66 postkard ki annan portre ki'n tire isi Sesel dan bann lannen 1903 ziska 1910. Sa koleksyon postkard ti ganny prodwi par en msye Zaponnen, Samuel Shingo Ohashi, ki li ti vin Sesel dan lannen 1892 e ti viv isi ziska 1925, ler i ti mor aze 74 an. En msye Zaponnen, Aoki Sumio, in kolekte sa bann portre dan diferan pei e ozordi in fer donasyon sa koleksyon avek Mize Listwar Nasyonal atraver Lanbasad Zapon. Sekreter permanan pour Lenstiti Kiltirel, Leritaz e Lar, Cecil Kalebi, in aksepte sa donasyon lo lapar Mize Nasyonal. Sa donasyon ozordi i pou anrisi nou koleksyon. Parey pou vwar bokou bann postkard, i donn nou lenformasyon, i en rekord lenformasyon lo ki mannyer lavi Sesel ti ete lontan. E alors, parfwa i sel portre ki nou annan vizyel lo ki ti arive sa letan. E anmenmtan dan sa bann postkard la, nou vwar bann lezot lenformasyon, ki mannyer dimoun ti sanze sa letan, ki mannyer lavi ti ete. So pour nou ki travay dan Lenstiti Kiltir, sa bann postkard i pou vreman anrisi nou koleksyon, ankouraz nou pour fer plis resers lo Ohashi avek son kontribisyon, pa zis dan lafotografi, me osi dan listwar. Aprezan, pour en size spor lokal. Dan konpetisyon Open Volleyball ki ti organize pour Lazournen Enternasyonal Kanser, Sanmdi le 4 e terminen Dimans le 5 Fevriye avek bann match final, se lekip Swim Blue Pals ki sanpyon pour bann zonm apre zot viktwar 2-0 lo zot oponan Premium Spikers. Match kont Spikers avek Swim Blue Pals ti konmans lo en bon lentansite, kot la se ti lekip Spikers ki ti met en pe zot oponan Swim Blue anba bokou presyon dan sa premye set, me lekip Swim Blue ki enkli bann zwer tel konman Ian Fino avek Ricky Vale ti montre en pe zot rezistans. La zot pran lavantaz dan sa premye set, lo skor 17-7. Sirman avek 10 pwen lekar, ti en pe difisil pour lekip Spikers retourn dan sa match. Parler, se ti enn de pti fot ki ti pe kout sa lekip ser dan sa match. Swim Blue Pals ti protez byen zot lavantaz pour zot ranport sa premye set lo skor 25-13. Dan dezyenm set, sa lekip an ble ti reste sa lekip pli dominan. La zot fer sir ki zot blok i marse pour anpes zot oponan skor. Me Riaz ti reste sa zwer antete pour son lekip Spikers. Lo sa enn aksyon, i fer skor ariv 14-18. Sirman avek 4 pwen lekar, sa lekip an rouz ti pe mazin met sa match egal, me Swim Bhopal ti kontinyen fer lavi Spikers vin difisil dan sa match. Lo spike vil, Swim Bhopal ti konfirm zot viktwar 2 set a 0 lo skor 25-22 lo zot oponan Spikers. Final i pa mal, li, selman nou ekspekte ki Spikers nou pou ganny en pe rezilta, akoz lot kote i annan bann boug leksperyans, bann boug ki'n deza zwe volleyball, bann boug ki konn volleyball, be nou zis nou vini, nou konsantre, nou fer nou pwen, sakenn i annan louvraz pour zot fer, nou fer nou pwen, nou ganny sa match fasil 2-0. Tandis ki dan final pour bann madanm, lekip City Ladies i fini konman sanpyon, zot fer viktwar 2 set a 0 lo lekip Cascade. Lekip City Ladies ti pran premye set lo skor 27-25. Sa lekip an nwar ti totalman domin dezyenm set pour zot ranport sa match lo skor 25-17 e fini konman sanpyon. Sa reportaz par nou zournalis spor, Jihad Boniface, ti osi nou dernyen size pour sa apremidi. Nou swete ki ou ava pas en apremidi agreab e ki ou ava kontinyen ekout Radio Sesel e Televizyon SBC, osi byen ki Paradise FM pour plis laktyalite. Orevwar.